Hello guys, tini hwnkha khe yang o Khumulwng park o phai sokphaijak. Iko duty song bai. Hwnkha khe kisa saro video khaimani. Nai tongdi nokno aste aste phunukgani teibo. Khe borok bangmani aske tabuk khe. Ang picnic rok chanai kwbangma aro. Guys, iko oro kam tangwi tongo. Iko guys, naibaidi. Light. Okay guys, naibaidi uma raja kotor norok oro picnic chana khe chai mano. Hwnkhe oro hapnani Khumulwng park o only 20 rupees, hwnkhe horo hapna hwnkhe only 100 rupees. Hwnkhe norok habwi manai, laisa sa kheno. Okay guys, naibaidi. Ha? Iko, nahani. Okay guys, iko naibaidi kwbangma para norok. Photo bujakma phai oro. Hwnkhe guys, chwng tabuk pathor phaising thanai tongdi nahadi borok bangmani yango. Khe naidi brush khe naithok lama. Hwnkhe naidi, iko jetha bwskang bwskang thangjak. Hwnkhe borok bangmani oro. Nai tongdi iko. Hwnkhe naibaidi iko. Kono han naithokmani oro. Hwnkhe iko jithi yango. Hai hindi. Hai, chwng park nai tongo. Hwnkhe tini video aswk wngsinai, teisa phaikhe phunukgani.